Meryem Bacir i Bgayet. Seqsayen-ak, tesɛa yiwet weltma-s, meɛna tesɛa yiwet weltma-s-agi tewweḍ leɛfu Rebbi. Tehlek d tamɣart. Tezweǧ, turew tlata warrac. Mbeɛd, mɛa lweqt akkenni, uɣalen ḥetta arraw-is-nni ur tt-qbilen ara deg uxxam. Iɣaḍ-itt lḥal ɣef weltma-s-agi, weltma-tneɣ-agi Meryem, truḥ tewwi-tt-id s axxam. Tejmeɛ-itt-id. Madam tfuk ddunit, yuɣal weltma-s i tejmeɛ, mačči d tewwi-tt-id s axxam. Mɛa kan lweqt akkenni, nekk, teqqim dinna, uɣalen-d ḍefren-tt-id dderya-ines. Nettat ur tebɣi ara uguren, tebɣa ara lmacakil, terra-yasen-tt. Inak beɛd 10 snin neɣ i tuɣal ar din, teqqim i liḥala-nni, temmut. Weltma dagi yesteqsa, inak, hal nekki akkagi, hal iḥaseb Rebbi fell-as? Hal sɛiɣ litm? D acu ara xedmeɣ tura bac ma yella kra, ma d litm i sɛiɣ, acu ara xedmeɣ bac ad keffreɣ ɣef ssiyya-agi i xedmeɣ? بارك الله فيك a lḥaǧ. Tagi, yeɛni, amek i qqaren kan tamezwarut, ilaq ad tt-id-neckeṛ aṭas. Ɣef ayɣer? Xaṭer-nni tbedd ar weltma-s yellan tehlek. Weltma-tneɣ-agi Meryem, nekk ad s-nini txedmeḍ lxir, u Rebbi ur yettḍeyyiɛ ara lxir. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Ma yella txedmeḍ cwiya n lxir, Rebbi ur t-yettḍeyyiɛ ara. Rebbi yeqqar di laya: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Xedmem lxir, Rebbi yettwali acu txedmem. Yeɛni texdem lxir s nniya, yeɛni igerrzen, yelhan. Terfed-itt, u tella d tameɛdurt. Yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, tesɛa laǧer muḍaɛaf, xaṭer d tin ixuṣṣen, tesɛa nnqes, yeɛni, di lǧetta-ines. U ncallah Rebbi ayen texdem irkelli ur yettruḥu ara. Yawm lqiyama, Rebbi لا يظلم مثقال, yeɛni, ذرة. Rebbi ur yettḍlam ara ayen yexdem yiwen. U tura, kadalika, yettḥasaf yiwen, yettḥasaf ma yesla akkagi dderya lmefruḍ den ɣef lwaldin, s lxuṣuṣ ma yili xuṣṣen di ṣṣeḥḥa-nsen, di tezmert-nsen. Walakin akkagi, tura tagi texdem ayen ur tt-ikellef ara Rebbi subḥanu. Ɣef ayɣer? Axaṭer mačči nettat i d lwali-ines, nettat d weltma-s, ma texdem lḥaǧa yelhan d liḥsan, i s-qqaren lɛulama, d liḥsan. U Nnbi ucbiḥ iqqar-d: ولا تحقرن من المعروف شيئا. Ayen ara txedmeḍ ara txedmeḍ cwiya, tjemɛeḍ-tt, yeɛni, kra n wussan, aggur, sin igguren, lḥemdullah, Rebbi ad kem-iǧazi ayen i txedmeḍ n lxir. Mbeɛd, ffɣen-d cwiya wuguren, kemmini, yeɛni, ur twaɛaḍ ara i wakken ad tkemmleḍ akka deg uguren n dderya-ines n tumam-agi. Terriḍ s axxam ar ɣur-s, ur bedden ara ɣef tumam-agi. Tewweḍ leɛfu n Rebbi subḥanu. Ad tt-yerḥem Rebbi. Ncallah ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah. Ncallah kemmini tura ur ilaq ara ad terreḍ ugur, ur ilaq ara, amek i qqaren akkagi tura, ad tesɛuḍ les remords, iɣeblan, conscience, ad terreḍ iɣeblan ar wul-im, ayen ad txedmeḍ. Axaṭer ḍleb-d acu i tezmer ad tessexdem, ssedɛu s lmeɣfira, s ṛṛeḥma, mara tezmer ad tṣeddeq akkagi, yeɛni, ɣef ṛṛuḥ-ines, amek i qqaren, yeɛni, i wakken Rebbi, yeɛni, ad s-yefk laǧer u nettat deg uẓekka-ines, ad tekter dduɛa, amek i d-nenna, ma tedɛu di tẓallit s lxuṣuṣ, u Rebbi yetqebbel, u ncallah ur tesɛi ara ddnub a lḥaǧ, weltma-tneɣ Meryem-agi, ncallah d laǧer i tesɛa i wacu texdem, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Nettat nniya-ines tella telha, Rebbi ncallah ɣef ayen i texdem n lxir. Ad k-yeɛfu Rebbi a Ccix Ɛebderreḥman.